22 maˬ, Eˇliˇyaꞈ leh G'uiˬsha ve aˬ miˍ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18, ka naˉ 33 te leh 35 hk'a gaˬ. Meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ jawˇmawˇ Aˍhaˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo kuˬ hpoˆ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ yoˬ dawˇ k'o, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui loˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw maˇ chaweh nuˇ paˍ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ chehˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve g'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ htawˇ ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ tuˬ yoˬ. A shu ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve law k'o, aˬ miˍ ce yaꞈ la piˇ-oˆ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui nuˇ paˍ lonˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ hk'a gaˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ paˇ lo k'aˍ hpoˆ hk'eˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ shaˍ htaꞈ shawˆ leh, awˬ suhˍ hk'a biˇ tawˆ la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ gaˬ la htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ leh, tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ hk'a biˇ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ ce la piˇ leh, chaw maˇ maˇ, Yeˍhoˉvaꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, tehꞈ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te kuˬ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ ha 23 maˬ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ taˆ-e ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ 1 te leh 21. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 1 te leh 14. Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ lehˬ, te yaꞈ kuiˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, Eˇliˇyaꞈ lehˬ yawˇ hui htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇliˇyaꞈ lehˬ kawˆ jaˇ leh heh puiˉ hk'aw lo hpaw k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ve mehˉ k'ai leh, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui loˬ, tehꞈ bon maˍ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ htawˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ ga piˇ leh kanˉ teˇ geh te ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ teˇ geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw aˉ caw law htaꞈ cuˇ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yuˬ taˆ-e piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Eˇliˇshehˇ lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ mawˬ-o ve yoˬ.